Cześć, witamy Was wszystkich. Dzisiaj idziemy jeszcze szybciutko sobie zobaczyć na zachód słońca. A powiem Wam dlaczego, bo stąd jest naprawdę piękny zachód słońca. Tylko tutaj, tak jak Wam pokazuję, trzeba mieć karty English Heritage i tak jak widzicie, do godziny 4 jest czynny ten zamek. Taki szybciutki spacerek sobie zrobimy. Są fajne atrakcje dla dzieciaków, również organizowane w English Heritage, także jeżeli macie karty, to na pewno korzystacie z tego. Jeżeli nie macie kart, no to zerknijcie na stronę, zostawię Wam linka i możecie sobie podczas Waszej pierwszej wizyty taką kartę wyrobić. To też jest koszt około 10 funtów, w zależności jaką opcję sobie wybierzecie, czy miesięczną, czy roczną, ale tych lokalizacji z English Heritage też jest dosyć dużo, chociaż w naszym rejonie jest więcej National Trust. No ale idziemy do środka, zaraz Wam pokażę. Tu jest fajny plac zabaw i dzieciaki chciały gorącą czekoladę i właśnie na plac zabaw. English Heritage ma zawsze fajne, takie ładne wejście, fajny sklepik. Także wchodzimy do środka, gdzie można przetestować pyszne winka. Tu jest takie jedno wyjątkowe wino, które ja bardzo lubię, ale może później przyjdziemy i jeszcze nam się uda na wejściu coś tutaj zobaczyć. Tak, dzieciaki zostawiamy na placu zabaw. Chyba tak, bo nie chciały iść z nami zobaczyć zachód słońca, ale tak jak widzicie, jest dosyć fajny i ciekawy ten plac zabaw. Tutaj jest kawiarenka i sklepik, a tak dzieci utknęły w sklepiku. Stawiliśmy dzieci i idziemy. Tutaj o 4 już zamykają, ale tak naprawdę my wiemy o tym doskonale, bo tutaj jesteśmy już nie wiem który raz z kolei, ponieważ jest to bardzo blisko naszego domku, że nie potrzeba za dużo czasu, żeby tutaj połazić, pozwiedzać. Oczywiście, jeżeli jest pięknie, ładnie, no to spędzicie tutaj więcej czasu, bo można sobie, tak jak widzicie, urządzić piknik, można sobie posiedzieć, pograć tutaj, zawsze są organizowane jakieś fajne gry i zabawy dla dzieci, ale tu już wchodzimy do środka. Tak, i w środku pokażę Wam tutaj mapę. Cały ten plac, w którym my jesteśmy, tutaj przechodziliśmy i wchodzimy na główny taki dziedziniec. Gdzieś tam w tle widać, jak słońce pięknie zachodzi. Wejdziemy tutaj do góry. Idziemy, bo tą część tak naprawdę niedawno otworzyli. Zawsze tutaj było coś remontowane. Tutaj, podobnie jak w National Trust, można sobie kupić używane książki. Ale tu Wam chciałam pokazać tą salę, w której bardzo często odbywały się różne zawody. Zobaczcie, jak fajnie. Zawody, oczywiście tutaj pokazy konne. Tu właśnie jeszcze wyżej też możemy iść, tam chyba tak się do takiego strychu dochodzi. To było zawsze to było nieczynne. Nie można było zwiedzać, a od jakiegoś czasu zobaczcie, jak fajnie jest tutaj udostępnione i znajdujemy się nad tą częścią, gdzie odbywają się te różne pokazy i zawody. Odbywały, bo nie wiem, czy nadal, pewnie okazjonalnie coś tutaj się dzieje. Fantastycznie jest to zrobione. No dobrze, teraz możemy przejść tutaj dalej i powiem Wam tak, tutaj ta część, no niestety to są same ruiny i tak naprawdę nic tam ciekawego takiego w środku się nie zachowało. Tam są informacje, można sobie pochodzić, posłuchać i pozwiedzać. Jest fantastyczny za to widok. I ten widok jest właśnie tutaj taki najlepszy z najlepszych, tak uważamy. W samym tutaj zamku, jeżeli będzie jeszcze chwilka, żeby Wam pokazać, to odbywają się, znaczy można do środka wejść i możecie zobaczyć w środku, co się dzieje. Tutaj jeszcze widzę, że ta sala jest otwarta, więc też wejdziemy. O, tutaj.
sprząta, bo jesteśmy tak na chwilkę przed zamknięciem. Tak, tutaj też coś chwilowo się odbywa. Idziemy tutaj, tak? Tak, tutaj można tak przejść z tej strony. I właśnie za chwileczkę nam się ukaże przepiękny widok. Już powinniście widzieć. Tak jak widzicie, zostały tutaj same ruiny. Patrzcie, jakie to było wielkie. Naprawdę to był bardzo duży zamek. Bardzo duży, tu jaka w ogóle część, gdzie ten kominek, olbrzymie miejsce, palenisko. Świetne. Zobaczcie sami, tutaj chwilowo wiatr przestał wiać. Zobaczcie sami, jaki tu jest widok. Przepiękny widok na zachód słońca. Tam gdzieś w tle autostrada M1. Ale widok tutaj jest niesamowity. I to jest właśnie takie piękne miejsce. Ponieważ jest bardzo wysoko położony ten zamek i naprawdę jak widoczność jest tam taka super, to widać przepięknie Peak District. Gdzieś tam dalej widać Sheffield. No my idziemy jeszcze tutaj kawałeczek, żeby wejść do zamku. Przepięknie słońce oświetla tutaj ten zamek, te okna. Słuchajcie, to nie jest taki zamek, jak można sobie pozwiedzać tutaj i byliśmy w kilku takich miejscach, gdzie jest naprawdę taki bardzo, aż taki przepych w tych zamkach jest. No nawet wczoraj jak byliśmy, jeżeli oglądaliście nasz film, to serdecznie Was zapraszam, Belton House. Fantastyczne dekoracje świąteczne. Na pewno tutaj się takiego wystroju nie spodziewamy, bo jest to zamek taki zupełnie inny, zupełnie z innej epoki. Ale ten widok, o ten widok chodzi. Główne drzwi były zamknięte. Zobaczymy, jak nam się tutaj uda. Jest za 15:04, ale oni mogą zamykać tutaj wcześniej. Zobaczymy. Tu jest właśnie fantastyczny dziedziniec. Wzdłuż tego muru można śmiało iść sobie spacerem. A tam w tych łukach są ławki, można sobie posiedzieć. My idziemy zobaczyć, czy tutaj uda nam się jeszcze wejść. Zamknięte w ogóle, może jak był taki silny wiatr, wiesz? Tutaj wygląda na to, że tutaj jeszcze możemy śmiało wejść. Patrzcie, jak pięknie słońce oświetla to. Cudnie. Och. Okej, wchodzimy najpierw od tej strony. Tutaj coś dla dzieciaków jest przygotowane, widzisz? Scrooge. Fajne są te przejścia tutaj. Okna trochę brudne. Jedynie co jest tutaj bardzo ładne, to zachowały się tutaj faktycznie te obrazy i można tutaj podziwiać całe to wykończenie jest drewniane, więc to jest niesamowite w tym zamku, bo wygląda to bardzo, bardzo atrakcyjnie. A teraz pójdziemy tutaj do tego drugiego pomieszczenia.
wystrojone świątecznie i tak mrocznie trochę. Bardzo dużo to jest miejsc na kominek, prawda? Takich miejsc kominkowych. Ale tu jest przepiękna sala. To muszę Wam pokazać, bo jest naprawdę bardzo ładnie. I tak jak Wam mówiłam, to wszystko jest drewniane. Także tutaj też ślicznie przeozdobione. No nic, idziemy dalej. Powinniśmy wyjść wzdłuż muru tutaj i przejść tym murem jeszcze. O, dokładnie. Tu można iść jeszcze na mur, ale jeszcze można iść wyżej i tam powinna być taka sala. Zaraz zobaczymy, czy uda mi się dojść. Nie jest ten zamek za duży, jeśli chodzi o zwiedzanie, ale tu jest taka główna sala koronacyjna, można tak powiedzieć. Ślicznie wygląda. Bardzo się cieszę, że jesteśmy tak pod wieczór, znaczy już przed zamknięciem, bo jak widzicie nie ma ludzi. Tu jeszcze jedna taka sala. Mówię, ten zamek jest taki bardzo mroczny, ciemny. Co tam patrzyłeś? Najładniejszy pokój z najlepszym widokiem. No właśnie, tu już wracamy jeszcze raz do tej sali. Prześwitujące? Które prześwitujące? To nie wiem, gdzie ty mówisz. Jeszcze wyżej? No okej. Jeszcze wyżej tu weszliśmy, ale tu jeszcze można iść wyżej, widzisz? Tylko jest zamknięte. Tu już widać, jak wysoko jesteśmy. Faktycznie tutaj zapomniałam o tej części, że tu jest ta kopuła taka. Widzicie, ktoś bardziej był uważny. Dobrze. Ciekawe informacje na temat możliwości głosowania kobiet, ale to się pojawia często ten motyw w takich domach. Tu jaki piękny kominek. Tak, tutaj ta brama wejściowa główna jest zamknięta, widzisz? Ona może przez ten wiatr została trochę uszczerbiona. I tak jak Wam mówiłam, widzicie? To jest drewno. Tutaj jest po prostu drewno, bo to drewno jest w sumie pokryte, większość tych pokoi jest takimi panelami drewnianymi pokryta.
No okej, schodzimy, ale nie wydaje mi się, że tędy pójdziemy na ten mur. Nie, bo jesteśmy z drugiej strony, zobacz. Szliśmy na sam dół, ale jesteśmy przy samym... A, przy kuchni jesteśmy, zobacz. To jest część taka kuchenna. Ale gdzie tu się dalej wychodzi? Tu się dalej wychodzi z kuchni. Tak, jesteśmy tutaj na dole. Już sama część taka kuchenna została, ale przez to, że tu nie ma prądu, to tak naprawdę nic tutaj nie można o tej porze zobaczyć, ale już wychodzimy na ten główny dziedziniec i jesteśmy na górze. Chcieliśmy wejść na te schody tam do góry, ale to chyba musimy iść z drugiej strony, co? Tutaj jeszcze szybko podejdę i pokażę Wam, jak wygląda widok z góry. Może uda się jeszcze chwilowo zobaczyć słoneczko, które już tak naprawdę schowało się za chmurki, zaszło. Ale jeszcze tutaj jest tak ładnie. Dlatego chciałam Wam pokazać. No nic, muszę wrócić tymi samymi schodami, bo tam już przejścia nie ma. Jedyne przejście, które jest, to jest jeszcze przez ten zamek. No ale tam już będzie zamknięte, więc wracamy tymi schodami w dół, tak jak przyszliśmy. Okej, już trzeba iść, bo powiem Wam, że dobiła godzina 4, więc nie będziemy tutaj złościć osoby, które pracują. Bardzo fajnie jest tutaj wpaść, pozwiedzać sobie, posiedzieć. Latem, wiosną są organizowane bardzo ciekawe imprezy dla dzieci. English Heritage zresztą organizuje dużo ciekawych rzeczy, więc trzeba zobaczyć dokładnie, jakie są miejsca w Waszym rejonie i co ciekawego proponuje. Tutaj, jak widzicie, mamy teraz święta i zabawy dla dzieci, takie właśnie świąteczne. Dzieciaki sobie grają w piłkę, ale jesteśmy naprawdę jednymi z ostatnich ludzi. Jeszcze tutaj ludzie wychodzą. Tak jak Wam mówiłam, tu jest kawiarenka, ale ona jest troszeczkę inna i różni się od restauracji National Trust. Mają po prostu inne menu. Nie ukrywam, że National Trust według mnie ma troszeczkę lepsze, ciekawszy wybór, ale to też zależy od miejsca, więc musicie sobie dopasować, że tak powiem, pod siebie i swoje upodobania. Teren jest naprawdę bardzo duży, więc na wiosnę polecamy tutaj wpaść i pozwiedzać sobie właśnie tą część Anglii. Jeżeli nie byliście, to myślę, że warto. Co Wam jeszcze nagram? To jest cała mapa, którą można sobie pobrać. English Heritage jest zupełnie czymś innym niż jeśli chodzi o Walię i o Szkocję. National Trust jest jednym wielkim organizacją w całej Wielkiej Brytanii, a English Heritage tylko obowiązuje nas tutaj na terenie Anglii, ale to nie zmienia faktu, że posiadając taką kartę dłużej niż rok, korzystacie już bezpłatnie z wszystkich zamków w Walii i również w Szkocji. Czyli jeżeli byście chcieli przykładowo zwiedzić sobie zamek w Edynburgu, to mając kartę dłużej niż rok,
nie chcę teraz skłamać tego, ale jest 50% off, jeśli chodzi o bilet, a powyżej 2 lat posiadania karty już wszędzie wchodzicie za darmo. Także jest to też taki dobry bonus. Dokładnie jeszcze sprawdzę i zostawię Wam linka pod filmikiem. Także jeżeli Wam się podobało, jeżeli jesteście zainteresowani naszymi dalszymi podróżami i ciekawymi miejscami do zwiedzania właśnie razem z dziećmi oczywiście, to dajcie nam znać. To jest jedno z miejsc, które też rekomenduję, żeby pojechać. Ale tam uwielbiamy jeździć wiosną, bo jest tam cudowny, przepiękny, wielopoziomowy garden. Także ogród, przepraszam. Więc jeżeli byście chcieli przyjechać i zobaczyć tą część bliżej Doncaster, no to właśnie jest to jedno z takich miejsc. A ja Wam już dzisiaj ślicznie dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym naszym filmiku. Mam nadzieję, że jeszcze, może niekoniecznie w tym roku, bo już mamy zaledwie 3 dni do końca roku, uda nam się jeszcze gdzieś coś zwiedzić i odwiedzić i Wy będziecie mogli to zobaczyć, a może też się wybierzecie w taką podróż. Pozdrawiamy Was gorąco i serdecznie.